Sizlere bugün burmalı çörek tarifini vereceğim. Burmalı çöreğin içini gösteriyorum. Patatesimizi haşladık, ezdik. Patatesimizi kavuracağız. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tane soğanımız var, maydanozumuz var, salçamız var, karabiberimiz, tuzumuz, kırmızı biberimiz var. Bunları tenceremize alıp yağımızı, patatesimizi kavuracağız. Şimdi soğanımızı koyuyoruz. Soğanımız pembeleşinceye kavuruyoruz. Soğanımız pembeleşti arkadaşlar. Salçamızı koyup salçamızı kısarasıya karıştıracağız. Salçamız kızarmıştır arkadaşlar. Şimdi patatesimizi koyuyoruz. Ve patatesimizi kavuruyoruz beraber. Şimdi tuzumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Biberimiz var. Kırmızı biber, pul biber. Onları koyuyoruz. Ve hepsini karıştırıyoruz. Maydanozumuzu koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Şimdi hamurunu yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hamurumuz için yarım su bardağı sıvı yağımız var. Bir kaşık tuzumuz var. Yarım bardak yoğurdumuz var. 2 kaşık limon suyumuz var. Bir tane yumurtamız var. Şimdi bunları unumuza ekleyip yoğurmaya başlayacağız. Şimdi suyumuzu koyuyoruz. Göz kararı suyumuzu koyuyoruz. Hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Şimdi ekmeğimizi açmaya başlıyoruz. Şimdi yağımızı sürüyoruz ekmeğimize. Şimdi yağımızı sürdük. Öbür ekmeğimizi de koyacağız üstüne. 2 tane ekmekten yapıyoruz. Şimdi onu da yağlıyoruz. Ve şimdi patateslerimizi koyuyoruz.
Tepsimizi de yağlayıp şimdi çöreğimizi tepsimize koyacağız. Şimdi çöreğimizin üstüne yumurtamızı sürüyoruz ve fırına vereceğiz. Çöreğimiz pişmiştir arkadaşlar. Şimdi servis tabağına alıyoruz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.